Yang bedain cuma takwanya doang, ya. Ah, kagak peduli mau takwa kek, mau takir kek. Tahu. Hei teman-teman, bagaimana kalau kita kasih pelajaran buat si Memet yang sombong itu? Setuju? Setuju! Boncang, boncang banyak ngomong lagi lo. Bleh, Cekoit lo. Cekoit lo. Semuanya siap? Siap! Oh, dasar cabut yuk. Tendang juga mati. Satukan kekuatan kurcaci. Iya. Jangan takut, jangan pergi, jangan pergi. Jangan takut. Entang baik kok. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Mama Aye Entong. Ini temennya Entong namanya Ipe. Iya, Ipe. Kami ini kurcaci dan kami satu keluarga. Oh, jadi kalian itu kurcaci. Kalian ngapain di sini? Kami sedang membuat rumah. Ini rumah kami. Oh iya, kurcaci. Sekarang udah sore. Entong pulang dulu ya. Iya. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Si Entong baik ya. Dia mau berteman dengan kita. Iya, baik, baik. Sadaqallahul azim. Alhamdulillah. Subhanallah. Aduh, nggak nyangke. Makin hari makin banyak kemajuannya Jamile. Makin bagus tuh ngajinya. Makasih Pak Ustadz. Pak Ustadz, ayo bikinin kopi dulu ya. Iya Jamile. Tunggu ya. Udah Tat, lu jangan lihat-lihat aja lu. Maaf Pak Sabar, kebablasan. Pak Sabar, katanya Sintong tadi ada yang kemari ya? Iya, tadi itu si Ahmad tuh loh, bekas karyawan gua dulu. Dia datang kemari mau minta bantuan, mau pinjem duit. Kakinya sakit katanya. Pak Ustadz, nih kopinya. Diminum Pak Ustadz kopinya. Makasih, Jamile. Minum Pak Sabar. Mantap. Ngomong-ngomong, ayo pamit dulu nih Pak Sabar. Jamile ya. Tapi kan kopinya belum habis, Pak Ustadz. Nanti aja yang embat deh, Pak Sabar. Sembarangan. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ini gue gara-gara berteman sama lu, hidup gue jadi susah terus. Enak aja. Gue juga gara-gara ngintilin lu nih, hidup gue belum pernah senang. Susah mulu. Ada juga lu yang beruntung berteman sama gue. Muka jelek lu ketutupan sama muka ganteng gue. Pan udah jelas. Muka yang terawat sama muka kesangkut kawat. Hah? Enak aja lu. Itu namanya ada sekuteng dimakan cecek. Apaan? Boleh lu ngaku ganteng tapi mata lu picek. Ya, kurang ajar lu. Kurang asem lu. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Waalaikumsalam. Tong. Tong. Ada apa nih rame-rame? Begini, Tong. Kalau gue pikir-pikir nih, hidup gue susah terus nih gara-gara berteman sama dia nih. Kudunya kan gue bergaul sama orang kaya, orang ganteng. Masa gue berteman sama orang gila? Ya, lu orang hutan. Lu bener-bener melecehkan teman lu. Sungguh terluka hatiku, Salim. Gini, Bang. Kalau katanya Pak Ustadz nih, kalau kita berteman itu nggak boleh dibeda-bedain. Mau kaya, mau miskin, mau ganteng, mau jelek. Tuh, pala jelek aja nunjuk kemari, Tong. Itu nggak boleh dibeda-bedain. Iya sih. Cuman takwanya aja yang dibedain. Iya bener, Tong. Juga, Tong, kata lu. Udah, Bang. Entang pamit ya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Waalaikumsalam. Waduh, hebat banget. Bener hebat banget tuh, Tong, lu. Maafin gue, Min, ya. Yuk. Yuk. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Mak. Mak. Tadi Entong ketemu sama kurcaci dong, Mak. Kurcaci? Yang kurcaci itu kan yang badannya kecil-kecil itu ya? Iya, Mak. Bang Entong, ajak main aja. Oh, iya. Kan tingginya hampir sama kayak Topan ya? Iya. Insya Allah, Pan. Besok Entong aja kemari deh supaya kenal nama Topan. Ya, Pan ya? Iya, Tong. Bawa kemari aja. Kesian Topan suka kagak ada temennya kalau dia mau main. Ya, Mak. Ya deh, Gih, sana makan. Udah Mas siapin noh. Ya, Mak. Ye. Topan main, ada temennya. Ye. Mana lagi Sintong? Ah, biasanya main kemana tuh anak? Gue nyariin dia, udah gatel nih tangan gue pengen gebukin dia nih. Iya. Aduh, Matt, lo bisa gak sih puasa sehari aja kagak ngerjain Entong? Aduh, Mak. Bos. Biasanya Sintong kan mainnya di dekat danau, Bos. Kita ke situ aja, yuk. Iya. Yaudah, sekarang kita ke danau, yuk. Yuk. Jaga. Udah capek ya. Lucu banget ya, Tong. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Salam. Biang kerok deh. Apa lagi? Waduh, ternyata gue cariin kemana-mana ada di sini. Iya. Tong, pantesan aja lu nggak ada. Njogrok di sini sama teman baru lu. Waduh, teman-teman lu boncel, Tong. Iya. Gue tahu kenapa lu punya teman-teman boncel. Lu kagak punya teman lain kan? Iya, kagak ada kan yang mau temenan sama lo. Soalnya lo anak miskin. Orang kaya nggak mau temenan sama lo. Bukannya begitu, Matt. Kan katanya Pak Ustadz, kita kagak boleh ngebeda-bedain teman ya kan, Peh? Iya. Yang bedain cuma takwanya doang, ya. Ah, kagak peduli mau takwa kek, mau takir kek. Tahu. Hei teman-teman, bagaimana kalau kita kasih pelajaran buat si Memet yang sombong itu? Setuju? Setuju! Boncang, banyak ngomong lagi lo. Dah, cekoit lo. Cekoit lo. Semuanya siap? Siap. Oh, dasar cabut yuk. Tendang juga mati. Satukan kekuatan kurcaci. Iya. Aduh, pantat gue. Aduh, pedes. Hebat. Kurcaci, mau nggak main ke rumahnya Entong? Yuk. Semuanya siap? Siap. Gue kesel sama teman-temannya Sintong. Kenapa? Gue dibikin malu lagi sama mereka. Itu sih salah sendiri, Matt. Kenapa lah jadi orang sombong banget? Demak, diem lo. Demak. Sekali lagi lu ngomong, gue pitas muka lo, gue bikin jadi donat cap Demak. Iya, donat terus di kardusnya ada tulisan Demak. Met, tolong hilang kayak tukona obat gigi ya. Giginya mau kayak ada. Aja langsung cabut terus gitu sempurna Demak. Bocah kurang ajar ya. Oke. Duit jajan. Duit jajan. Dua anak bangun retong ya. Merasa dirawat. Di sini lu. Jadi dari tadi lu main sama Sintong? Iya, Mak. Cengengesan iya, Mak, iya, Mak. Pan Mak udah bilang berkali-kali jangan bergaul sama anak maling. Terus main sama makhluk ginian juga nih? Iya, Mak, kurcaci. Enak aja lu sembarangan. Mendingan lu pulang sama Mak. Gak boleh bergaul sama makhluk ginian. Apalagi sama Sintong. No, virus-virus kemiskinan pada nempel. Ayo pulang. Tong, ibunya Ipe galak ya. Iya. Yaudah yuk, kita ke rumah Entang. Ke warung mak ya. Udah deket tuh. Yuk. Semuanya siap? Ya.